Molodi o re goroša thwi ditabeng tša Sepedi re gaša re le Studio 10 ka mono Auckland Park, Johannesburg. Le ka re swara le kananeng ya DTT re thoma ka ditlhogo. Most of the guys who are doing illegally initiation school, they just want money. They don't care about the future of those kids. Ge sehla sa dikoma sa batamela diphišamare tša go thopa le go iša bašimane komeng di šetše di rupogile ka provinseng ya Mpumalanga. Ke manyofonyofo fela dikhanselara di ikgotse godimo ga yona maere o ikgotse godimo ga yona gore se ka fela so ke manyofonyofo a ditšhelete batho ba utswa ditšhelete go šomiša plant ye. Projeke ya diranta tše dimilione ya sešego water purification plant ga se a hlwa e tšweletša lerotši le ka letie mengwaga e meraro e theile. Cross from Spilele Mkulisi, it's ping-ponging around. Opportunity, goal! Dipapading Mamelodi Sundowns e katolositše ketapele ya yona lokong ya DStv Premiership morago ga go fenya Richards Bay ka nnoitee go lefela ka Pretoria. Thobela go lotša ka thomo ya sehlopha sa gešo sa Ditaba nna le kgaetšedi mo Triforce lengwe re ile go lealela tšona. Go botswe molato wa go thopa le go iša bašimane ba bararo komeng ye e seng ya molao maphodiseng a Grill ka Mpumalanga. Batswadi ba bašimane bao ba re mong wa koma yeo o nyaka gore ba mo lefe tšhelete ya go boifiša. Bašimane ba bangwe ba hlakodišitšwe go dumelwa ba bangwe ba sa le ka moo komeng. Motswadi yo a nyamilego o re morwagwe wa mengwaga e 15 o ile a thupša dibeke tše pedi tše di fetilego gomme a išwa komeng. Go begilwe gore mong wa koma o nyaka tšhelete ye ntši le ge tshepedišo ka moka e be e sa swanela. Gore seo se nyamišago ke gore ga ana mošomo o kaone mong wa koma o nyaka diranta tše 14,000. Sebenzile Kolobe ga se motswadi a nnoši yo a lego boemong bjo. Go begwa gore setlogolo sa Elsie Mokwena wa mengwaga e 16 o ile a thupša. They take our kids, they steal our kids they must go to national school and the parents don't know nothing. Kgoši ya selegae o netefaditše gore tshepedišo ya koma ye ga ya dumelelwa ka ge sehla sa koma se thoma išago. Most of the guys who are doing illegally initiation school, they just want money. They don't care about the future of those kids. Badikana ba mmalwa ba ile ba phološwa ke maphodisa le baetapele ba pušo tirišano le merero ya setšo. Maphodisa a nyakišiša ditatofatšo tša tiragalo ya go thupšwa ga bašimane ka Grill. We have opened the total of four cases. 3 of them is for abduction and one is for operating of initiation school without proper authorization. Ka ngwaga wa 2021 go ile go saenwa molao wa setšo go hlahloba bao ba etilego pele dikoma geba ga ba amege ditiragalong tša bosenyi le go thibela dikoma tša bofora. Badikana ba go feta 700 ba hlokofetše komeng naga ka bophara go tloga ka 2006. Re sa le mo ba komišene ya go šireletša maleme ditšo le ditumelo ba re dikoma di tšwela pele go sepedišwa ka mekgwa ya go gataka ditokelo tša batho ba bangwe. Se le ge ditheo tša go fapana di tšere dikgato tša go fapana tša go thibela seo. Ba tlaleletša ka gore go thupwa ga bašimane bao bontši ba feleletšago ba jile ke dikoma tšeo di seng molaong ke tlhoba boroko. Komišene e laleditše bohle bao ba nang le seabe kopanong ya seboka go ahlahla kelo ya godimo ya dinkhu tša badikana le mathata a mangwe a dikoma go ralla le naga. Re le kgopetše maikutlo mabapi le putšo ya rena ya lekgono mo re re go sehla sela sa dikoma tša marega se fihlile dikarolong tše dingwe tša naga mo bontši ya batswadi ba tšwela go pele go se dudišege ke ge ba bangwe ba bana ba išwa dikomeng ka kgamola ba bangwe ba loba maphelo kudu dikomeng tšeo di sego molaong. Re botšiša gore na o bona masetlapelo a go amana le dikoma a ka thibelwa bjang. Letlakala la Facebook Gabriel Roger o re taba ya dikoma ke mathata kudu go gapeletša motho a sa nyake le gona ka ntle le tumelelo ya batswadi
e kweša bohloko. Bana ba batho ba ikhwetša ba le dikolong tšeo di sego molaong gomme maphelo a bona a tsena kotsing. Ke na gore maikarabelo a magoši a rena fao a mo a tlo a hlaelela go bona gore seo ga se direge ka ge koma e le go ya kgoši ka molao. Diprovince tšeo di swanetšeng go fiwa šedi e kgolo kudu ke Gauteng, Eastern Cape le Mpumalanga. Ge e le Julius Kgomiswana Malatsi yena o re baditing ka be ba boetša bana morago ba ba dumelelege fela ba etla le batswadi. Bjale ka gore le bona ba rata tšhelete go feta maphelo a batho, ai ke mathata. Letlakane la Twitter Hannes Maki a Phane o re re tloga re tseba botse gore dikoma di hlaga mobung wa magoši kudu. Anke dinagamagae, mešate le setšhaba se šomišane mmogo le maphodisa ka go fana ka tshedimošo ya go bega dikoma tšeo di sego molaong le go bega bao ba rwalago bana ka kgang go maphodisa. Mpho Mokoena yena o re nna ke bona go ka ba kaone ge batho ba dikoma ba ka šomišana le ba kgoro ya maphelo go bona gore maphelo a bana a bolokegile, bao ba thopago bana ka kgang ka ba swaro. O si kere a ba dikoma ba dirisane le puso ya rona e nne yone e dietelang ko pele e ba fe melao le melawana, mme ba ba fitlhelwang ba tlotse melawana ewa ba tseelwe dikgato tse di gagametseng jaaka ba dikoma tse di seng mo molaong. Nna ke bona gore taba ya dikoma e ya gore ba tšeiwe ka kgang ba latlhelwe ka dikomeng, mmušo o tshwanetse o etsane ka bogare ba tlile ba ba fa melao ya gore a ba tshwanela go tšea bana ka kgang ba isa ka dikomeng. Nna ke nagana gore beng dikoma tšeo di sego molao ba swanetše ba lebane le letsogo la molao mme ba otlwe o šoro gobane ga ba ne maloka a go amogela ngwana ntle le motswadi goba mohlokomedi wa gagwe wa maleba. Nna ke re go batlisisiwe ka kgang ya dikolo tse tsa koma, dikolo di sa dipulela fela go sa batlisisiwa. Ke ka moo re kgonang go bona mathata a mantsi ka gore dikolo tse dingwe ga di mo molaong. Palapala Bokatlego Bereng yo setopo sa gagwe se hweditšego ka seleng ya Sekatawane le mmolai Thabo Bester go le go Nyamangaung ba botse molato wa bosenyi kgatlhanong le kgoro ya maphelo. Ba latofatša kgoro ka go fa motho yo a sa amanego le yena setopo sa gagwe. Ba nyaka gore e ba fe direkote tša dipampiri go tloga ge Bereng a amogelwa bookelong ka Bloemfontein. Lelapa lo lo nang le dipotso go feta dikarabo. Jaanong ba batla lefapha la boitekanelo le la ditirelo tsa tshiamiso mmogo le balaodi ba G4S go ikarabela gore setopo sa ga Katlego Bereng se feletse jang kwa seleng ya ga Bester. Ba butse kgetsi kgatlhanong le lefapha la boitekanelo ka ntlha ya go sa tshware setopo sa ga Bereng sentle. Ba re go bonala gore tsamaiso ya go tshwara setopo ga ya latelwa. Rragwe Bereng a re kitso ya gore ngwana wa gagwe ke ene a dirisitsweng go thusa Bester gongwe ga kwa kgolegelong e ba utlwisitse botlhoko mo go maswe. Seo re se batlang go se tseba fela re le lelapa ke gore na go etsagetseng ka mmele wa ngwana rona, go tloga ha ne a nkuwa ke ambulance maemo a yana a le jwang, gore na o fitlhile sepetlele jwang, ke eng se entsweng sepetlele ha a fihla, go latela tsotlhe tse tlamehang di etswa ha motho a fihla sepetlele. Modulasetulo wa Action SA mo Freistata a re ditsamaiso tsa go golola setopo ga di a latelwa. A re dipegelo tsa maphodisa tse di sa tshwaneng le tsona di ba gagamaditse. Mona eo re tsebang Katlego sena lebizo, he was an unknown person, mara ho tlile Dr Nandipa yeo a tlileng a tlema gore ke mohatsa hae. Ha le ntshitse lengolo la lenyalo re batla go tsema ona lengolo la lenyalo ne le le teng, lengolo le tswang ho family ho bontsha gore ba mo file permission le ne le teng. Maphodisa a netefaditse gore Bereng ke ene yo mmele wa gagwe o boneng kwa kgolegelong morago ga go dira diteko tsa DNA le mmemmagwe Monica Matsi. Kamogelo Siekwi, SABC News, Bloemfontein. Projeke ya diranta tše dimilione ya Seshego Water Purification Plant ga se a tla itsweletša lerotši le ka letee la metsi ngwaga e meraro theilwe. Nepo ka projeke ye e be le go imolla badudi ba Seshego le tikologo lenyoreng. Projeke go parara ya Seshego e be swanetše go fetšwa ka kgwedi ya Agostose ngwageng wa go feta. E fela ga bjalo projeke ya dimilione e fetogile sehlwa seeme. Go se fetšwe ga projeke
o šaditše badudi go tswa ka Seshego, Moletši, Blood River le metse mabapi ba bolaya ke lenyora tekano ya mengwaga e meraro. Go diega ga projeke go bakilwe ke dikgogagano tša ditefelo magareng ga masepala wa Polokwane le rakontraka, le ge masepala o šomišitše mašeleng a go lekana dimilione tše 190 o re go sa nyakega dimilione tše 40 go feleletša projeke. Ba bangwe ba badudi ba re momenetša ke bjona o bakang gore projeke ye se fetšwe. Water plant re na le bothata bo bo tseneletseng ka yona ka kwa gobane ke manyofonyofo fela. Dikhanselara di ikgotse godimo ga yona, maera o ikgotse godimo ga yona gore se ka fela so ke manyofonyofo a ditšhelete, batho ba utswa ditšhelete go šomiša plant ye. Ba bangwe ba borakgwebo ba go hlatswa dikoloi ba re le bona ba amegile. Re se metsa re kgone go dira profit ka gore re tšea tšhelete le re ya dikoloi ra reka ka ona metsi. Ge le masepala o re ba rarolotše dikgogagano le rakontraka gomme ba re mošomo o tla tšwela pele. Ba re ba tlo fetša projeke ye kgweding ya Julae le nyaga. Le ra tshwanela ke go beakantšha mašeleng a lekanago dimilione tše 40 le metšo e seswai gore re kgone gore re feleletše. Badudi ka mo Seshego le metse mabapi ba re ba itshepetše go projeke ye gore ba kgone go hwetša meetse e fela ba re go diega go fetšwa ga projeke go ba bolaiša ka lenyora. Ke Mahlatse Phaladimo wa ditaba tša SABC Seshego. Baotledi ba dilori ka Mahikeng Northwest ba ipiletša go mmušo le ba bangwe ba nang le seabe intasetering ye go ba šireletša kgatlhanong le go swarwa makgwakgwa go tšwela go pele. Ba re ba gapeletšega go tšea maeto a matelele le ge ba lapile ka gobane ba lefša ka iri. Seo ge se dira gore ba otlele bošaedi le go baka dikotsi. Industry ya go tsamaiswa ha thepa ka dilori tse kgolo ke e nngwe ya diindasteri tse kenyang letsogo gagolo moruong wa naga. Empa bakganni ba dilori tse kgolo ba re ha ba leshwe hantle ebile ba sebediswa tlasa maemo a behang maphelo a bona le a bakganni ba bang kotsing. Bongata ba bakganni bana ba tshabile go hlahisa maikutlo a bona kgatisong. Empa a Louis Hunda yeo e saleng a kganna dilori tse kgolo dilemo tse fetang 20 o hlalositse tse ding tsa diphephetso tseo ba tobanang le tsona. O re boholo ba bakganni ba leshwa ka hora mme ke ka ho boholo ba bona ba hatellang ho kganna dihora tse ngata le ha ba kgathetse. Basic salaries, they are important to drivers so that we don't drive long hours. Fatigue won't affect us. Mokgatlo wa basebetsi ba dilori tse kgolo wa Afrika Borwa e leng Truckers Association of South Africa, TASA ka bokgutshwanyane, o re o tlo leka ka hohle ho lwantsha tshotlako ya bakganni ba dilori tse kgolo le ho netefatsa hore dikhamphani di ikamahanya le molao. Bahiri ba tla patala mhlomo motho ka load o tholore load eo a tlamela patale kan o leka o etsa diload tse ngata mme be se etsa di-accident mileng. Beng ba dilori tse kgolo ba koptjwa ho kgaotsa ka tshotlako ya bakganni e le boiteko ba ho fokotsa dikotsi tsa mebileng isita le ho boloka maphelo a basebeletsi ba bona. Selwane Gagau, SABC News, Mahikeng. Elsi Mtoto wa mengwage masometshela wa Jan Kempdorp ka provinseng ya Kapa Leboa o butse molato wa go jabetšwa kgatlhanong le poso. Se morago ga gore karolo ya tšhelete ya ebile ditšego posong e gogwe ntle le tumelelo ya gagwe. Elsi ke motho wa bobedi go itemogela bothata jwa mohuta woo. Mosadi moholo enwa o re o ferekane ka morago gore tšhelete ya hae eo a neng a e boloka bankeng ya poso e utsuwe. O re sena se ile sa elelwa ke setloholo sa hae ka kgwedi ya Pudungwana ngwahola nakong eo se neng se ile go boloka tšhelete accountong ya banka. Nna ke batla gorela ba mpusetse madi a me ka gore ke a itshokolela ga ke bereke ke mosadi mogolo no. Setloholo sa Mtoto se re se ile sa hlaba ba lelapa malotsana hang ka morao bona hore ho na le boqhekanyetsi bo etsahalang accountong ya nkgonae. O re diphuputso tsa sepolesa di bontsha ha o bile le mokunyatha o tekineng ha hae. Ke fitlhile bankeng ke a deposita tšhelete ke a lemoga gore no go na le tšhelete e nyeletse so ke a ba botsa go diragetseng ka tšhelete ba mpola gore no ke interest ke ba ke no interest ena e ngata ba re no tla le mama re tlo check. Bekeng e fitileng lelapa lena le ile la tlaleha ha le utsweditswe bogotogotho ba tšhelete accountong ya banka ya Poso Kimberley.
Post Bank is aware of a case that's being investigated of fraud that includes possible collusion within our system. Sepolesa sa Northern Cape se hlalosa ha mmelaelo wa mosadi a ile a tshwarwa a lokollwa ka beili. Tebello ke hore o tla boela a hla khotla ka kgweding e tlang. Ha ditaba di sa le mothating ona, Post Bank e kgothaletsa baahi ho tlaleha pelaelo tsa boqhekanyetsi di-accountong tsa bona ka email ba sebedise fraud@postbank.co.za. Thabiso Khadebe, ditaba tsa SABC, Jan Kempdorp, Northern Cape. Mopresidente Cyril Ramaphosa o re go na le nyakego ya gore go hlangwe melao ye laolago mepušo ya mohlakanelwa. O boletse nakong ya ge a amogela mopresidente wa Finland Sauli Niinisto yo a le leeto la semmušo ka mononageng. Mebušo ya mohlakanelwa e gogile šedi gape maabane nakong ya ge Thapelo Ahmad wa lekgotla le lennyane la Al-Jamaa a itokolla mošomong jwa ka mmeara wa Johannesburg. Mapalamente a Afrika Borwa a itukišetša go etela dinaga tša Scandinavia go ithuta ka moo mebušo ya mohlakanelwa e šomago ka gona. Afrika Borwa e na le nako e telele e šomišana le naga ya Finland. Bopresidente ka bobedi ba hlahlile merero ya go fapafapana kopanong ya bona ka Pretoria. Go se go ikae mapalamente a Afrika Borwa a ya go etela dinaga tše mmalwa tša Europa go akaretšwa Finland go nyakiša gore e kgona bjang go netefatša gore mebušo ya mohlakanelwa e šoma gabotse. Ge ba boa ba tla tsenya tirišong seo ba ithutile go sona leetong la bona. Mopresidente Ramaphosa o re Afrika Borwa e ka ithuta tše ntši go naga ya Finland. Ka go le lengwe mopresidente Cyril Ramaphosa o boletše gore o hlobaetšwa ke maemo a dikgaruru a renago ga bjale ka nageng ya Sudan. Afrika Borwa le dinaga tše dingwe di hlakodišitše badudi ba tšona ka motsemogolo wa naga yeo Khartoum. We are concerned and have been concerned about the outbreak of violence, particularly in the Khartoum area, where a number of people have found themselves in a very, very dangerous situation. We have had, like many other countries in the world, to evacuate South Africans, as well as giving assistance to our sisterly countries on the continent who have had people stranded in that conflict. And they are now in Egypt, about 77 South Africans. Re lekola ka boripana gore mebaraka e be eme bjang ge tše se tswalelwa pijana ka iri ya bohlano. Ranta e tšwetše pele go fokola ge e papetšwa le dolara ya Amerika. Tšhupane ya theko ya dišere ka kakaretšo JSE le yona e theogile. Theko ya oli e tala ya Brent e tšwela pele go hlatloga. Go latela kakanyo ya maemo a boso ka Pulerafatše a botse. Mori wa SABC marimeshi go tša boso mošomela le kgone re bona gabotse maro a pešitše ka ba garimena ga bjalo go ya godimo ka Limpopo province ga e se fela kgonagalo tše di botse tša dipula tše bofefo di ka dile gona ka Kapa Bohlabela le yona le go ka dikalong tša ka KwaZulu-Natal la ka moswane re sa bona gabotse kgonagalo tše di botse tša dipula tše bofefo di ka dile bjalo ka dikalong tša ka Kapa Bohlabela go ya bjalo ka dikalong tša ka KwaZulu-Natal go tsena bjalo ka toropokgolong ya ka Durban ge le ka ba garimena ga bjalo le ka Mpumalanga go ya godimo ka dikalong tša ka Limpopo province maro a tla ba pešitše ka go kgetha dibaka bjalo magešo ba tirelo tša boso ba re laetša botse gore a re hlokomeleng re ka ba le phišo e ntšhi e ka ba gona ka dikarolong tša Kapa Leboa ka ona a re se tlhole mmele ya go se nyakege ka dikarolong tšeo e ka fiša tlhaga ka dikarolong tšeo ge re ya go dikgara tša temperature a re thoma gabotse ka Johannesburg wena o le go ka dikarolong tša ka Gauteng province le tla sa gabotse go ruthetše ka bo Johannesburg rata ke masompedi tshela ga godimo ka dikarolong tša ka Bronkhorstspruit le yona le go ka dikarolong tša ka Springs masompedi tshela ka dikarolong tšeo le tša le tlabe le ruthetše ge re ya ka Limpopo province le bonela gabotse le tla fišela ka moswane go ruthetše ka bo Thohoyandou masometharo tee ka dikarolong tšeo
go a fiša ka dikarolong tša ka bo lephalale wana le go ka bothaba zimbi masometharo-pedi ka dikarolong tšeo re gona ka dikarolong tša ka mpumalanga le tlasa gabotse go maaforika borwa o le ka bompombela go laetša gabosenyana fela go fodile kgerata e le masomepedi-tharo ka bo karolina gabosenyana fela ke masomepedi-tshela ka dikarolong tšeo go laetša go tla be go ruthetše ge re ya ka dikarolong tša ka KwaZulu-Natal ka bo Lady Smith le a fiša la ka moswane o tsena bela ka bo Pietermaritzburg sa go lebale o le ka toropokgolong ya ka Durban masomepedi-seswai le tla fiša la ka moswane e la serutwana ge re ya ka Kapa bohlabela gabosenyana fela ka dikarolong tše go laetša go tla be go fodile ka dikarolong tša ka bokomane wena le ka bo Craddock sa go lebale o le ka bo Somerset East le a fiša la ka moswane ke masometharo ka moka wena le go ka borwa bodikele ba Kapa re bona gabotse ka dikarolong tše le tla fiša la ka moswane o le ka bo Beaufort West ka bo Lionsburg fela gabosenyana fela re bona ka bo Cape Town go fodile la ka moswane lesomesenyane ka moka o tsena bele ka bo Hermanus masome-a-mabedi ge re ya ka Kapa leboa le tla fiša la ka moswane re go lebeletše le ka bo Kuruman ka bo Kimberley ka dikarolong tšeo masome-a-mararo ka moka go tsena bele ka bo Upington masometharo-pedi ge re ya gona ka dikarolong tša ka Freistata go maaforika borwa le a fiša la ka moswane o le ka bo Bothaville ka bo Sasolburg go tsena bele ka bo Ficksburg masomepedi-tshela ge re di kgarutlela gabosenyana fela ka dikarolong tše o le ka North West re go lebeletše le ka bo Tosca masometharo-pedi ka moka le a fiša ka bo Mahikeng le tla fiša go tsena ka bo Lichtenburg sa go lebale le ka bo Rustenburg le a fiša la ka moswane masomepedi-senyane ba gešo go tšwa go nna ke re mošate